Anär malä kɛ nhiam kä na diaal kɔn ti liɛŋ kɛ ruacni gua̱a̱th ɛmɛ. Kä Nuer Online TV channel bia kä mal. Ti kɔn kɛ lɛr mi bi kɔn a liŋ gua̱a̱th ɛmɛ, lɛr ɛmɔ, kui̱ riŋ tin kɔn in tuɔɔk. Ɛnɔnɔ, kɛ nhiam ci jam jɛ lat ɛn ɣöö tëëkɛ mec ti cɔp kɛ ki̱n ŋuan ti ca käp. Ɛnɔ, kä mec ti tɔ̱ käp kɛ dee ni SSPDF, ban jɛ kulɛ liŋ kɛ luɔt ɛn mɛndan lɛ rɔɔdɛ mi ɛ thuɔ̱k walɛ ciɛ thuɔ̱k kiɛ ta̱a̱ dan lɛn ŋuan rɔɔdɛ kɛ jɛ gua̱a̱th ɛmɛ go̱o̱r jɛn ɣöö bɛ jɛ nyuak yɛ kɛɛl. Ŋäc kɔn diaal mi dan lɛ rɔɔdɛ rɛy wi̱c kä South Sudan ɛn ɣöö target kɛɛliw. Kua target ni Nuääri, Nuääri in kɔn ti la ni ti la ji̱ wec, ni ri kɔn ti la ŋuɛ̈ni, ni ri kɔn ti gaŋ kä Nuääri, so jɛn gua̱a̱r dan ti target, kumɛ Kiir Mayardit tëë thi̱n kiɛ ja̱ŋ diaal go̱o̱r kɛn ɣöö dee nɛy diaal kɔn la Nuääri dee kɛ disarm, dee mec kɛn diaal dee kɛ kɛp, ɛnɔ, dee kɛ cu näk kɛn diaal kɛn ti kɔn la Nuääri, kɛ ɣöö jɛn daanɔ lɛ rɔɔdɛ. Thilɛ juɔ̱r mi dee jiök ɛn ɣöö bä macdu kɛp kä bɛ ji̱ päl kä ti yɛn ko̱r wän cɛ dee tuɔɔk. Guayɛ, banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ liŋ kä Nuer Online TV channel ɛn walɛ cäŋ kä 18 kä pay bäkɛl ruɔ̱n 2024. Banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ liŋ a gɔaa kɛ duɔ̱ɔ̱pɛ dan ɛn, ca jɛ nɔŋ kɔn kɛ jɛ. Kɛ nɛmɛ kɛn kɔn a tuɔɔk kɛ kui̱ mɛn ti 14 tin kɔn tin ca lat ɣöö ca kɛp kiɛ ca woc kä ja̱ŋ. Ɛnɔ canɛ mi tɔn mi liŋ kɛ kui̱ Doctor Riek Machar kɛnɛ Kiir Mayardit. Doctor Riek Machar kɛnɛ ciekdɛ ŋot kɛn rɛy thiecäna kä Juba. Mëë ti ŋuan diɛw liɛp kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö dee Doctor Riek Machar dee jɛ luny. Diɛw jɛ canɛ ruac ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ kä mi nan ca lat ɛn ɣöö, ji̱ United Nation, ji̱ Africa Union, ji̱ European Union, ji̱ IGAD la Intergovernmental Authority in Development, kɛn i̱ diaal ti ca lat ɣöö kɛn ci guut ɛn rialikä ɛn ɣöö ruac kɛn kɛ Kiir Mayardit kä ɣöö dee Doctor Riek Machar dee jɛ luny. Duundɛ ɣöö ŋot mi ce̱tkɛ nɛmɛ. Kɛn Kiir Mayardit kɛn jɛn ɛ approve kiɛ kɛn jɛn ɛ nhɔk do̱ dee Doctor Riek Machar dee jɛ luny. Duundɛ ɣöö ŋotdɛ wä na kɛ mi, jiök kɛ jɛ kiɛ kua jɛ pressure. Min bia kulɛ ŋa̱c gua̱a̱th ɛmɛ kɛn ko̱r diaal ɛ tin ɛ la̱t kɛ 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 kui̱ Doctor Riek Machar. Ɛnɔ mi ca Doctor Riek Machar mi ca luny ɛn tämɛ dee ko̱r diaal dee kɛ rɔ̱diɛn ka̱p cuɔ̱ŋ. Disarmament mɛ kɛɛliw dee jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö thilɛ kumɛ kɛl kiɛ party kɛl kiɛ buɔ̱n kɛl mɛ dee nɛy diaal dee kɛ la̱r jiäk rɛy wec kä South Sudan kɛɛliw. Ɛ thil ram mi thiecɛ. Kɔm yɛn gui yɛn kum Kiir Mayardit ɛ tämɛ. Nikɛ jɛn pay rɛw wetdan kɛ pay diɔ̱k, pay diɔ̱k cäŋ naŋ rot bäkɛl kä pay diɔ̱k mi ba Doctor Riek Machar ba jɛ yɛn. Cu mɛn ɛ tämɛ ŋotdɛ näk kɛn Nuääri kä näk kɛn nɛy ti kɔn ti la ji̱ Equatoria rɛy wec kä South Sudan. Ɛn gua̱thdan ci ko̱r kulɛ mat thi̱n ɛlɔ̱ŋ canɛ ŋa̱c kɔn diaal ɛn ɣöö, Nasir kɛ Ulaŋ kɛ Fangak kɛ Mayom, kä Panyijiar. Ci kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö kɛn gua̱th diaal ti kuakä target ɛlɔ̱ŋ, kum Kiir Mayardit. Ɛ jɛn mi lat kɛn nuɔ̱ɔ̱n tämɛ, ci kɛn campaign, ci kɛn la̱t lät kä ɣöö ba mec diaal bakɛ kɛp rɛy dhuaar Nuääri. Ci ri mëë ci kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö kɛn ci kɛ lat ɛn ɣöö tëëkɛ counties ni ti jiäk ɛlɔ̱ŋ kiɛ wi̱i̱ Nuääri ti jiäk ti cop kɛ bäŋuan kɛ wi̱i̱ Nuääri ti nhɔakɛ ti cop kɛ bärɔw. Ci kɔn jɔw mɛ kɛɛliw can jɛ liŋ kä wi̱cdɛ cɔal kɛ Martin Limoro gua̱thdan ëë ca jɛ jiök ɛn ɣöö lat mi ce̱tkɛ nɛmɛ wi̱cdɛ cɔal kɛ Michael Makuei Lueth kɛnɛ ji̱ kua̱r tin kɔ̱kiɛn. Diɛw jɛ ŋäc yɛn Michael Makuei Lueth ɛ ran information ɛ jɛn ramdan a ruac kɛ kui̱ Kiir Mayardit kɛ jɛn ramdan ɛ nyier Nuääri lo̱ŋ ni kɛ speech ni kɛ diaal mi cia kɛ liŋ cɛ Nuääri cɛ kɛ nhɔk. Nyier kɛ lo̱ŋ go̱o̱rɛ jɛn ɣöö dee Nuääri dee kɛ näk kɛ pek mi di̱i̱t ɛ jɛn mi yɛn a nɛɛnɔ, bikɛ ruac kɛ wut cɔal kɛ Col Thɔn Balɔ kɛ wut cɔal kɛ Paul Nang ɛnɛ kɛ puɔ̱nydɛ Bol Mel kɛnɛ diaal ti kɛnɛ ti kɔn tin go̱o̱rkɛ jɛn ɣöö dee Nuääri dee kɛ näk. Ɛ jɛn mi nɛɛn yɛn ɛn ɣöö kua state of emergency kua jɛ la̱th lät ce̱tkɛ mɛn ci kɔn liŋ kä lɛr ɛn pay wä ɛn ɣöö state of emergency la̱t jɛ kɛ kui̱ Nuääri tin te rɛy wec kä Mayom. Diɛw jɛn ɛmɔ ca jɛ liŋ, kuanɛ ben kä lɛr dan bi kɔn liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Lɛr liŋ kɔn ɛ gua̱a̱th ɛmɛ ni̱n tämɛ mi ku kɔn lɛ ben kä jɛ, kä Nuer Online TV channel. Mɛn ca lat, ja̱a̱ŋ ki mɛn ci kɛn ɛ lat gua̱a̱th ɛmɛ mi go̱r nɔ bia liŋ, ɛnɔ, ja̱a̱ŋ tin kɔn tin te rɛy wec, kä Warrap State, ɛnɔ, kɛ ta̱a̱ dan ci kɛn lat kɛ jɛ. Ci kɛn lat ɛn ɣöö ca mɛkiɛn ca kɛ kɛ mɛy ti cop kɛ 14. Diɛw jɛ ɛn raan diɛw jɛ dee lar ɛn ɣöö ciɛ thuɔ̱k ɛnɔnɔ kɛ ŋäc kɔn mi naan lat kɛ ja̱a̱ŋ. Ɛnɔnɔ. Ce̱tkɛ jɔw ca lat gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɣöö rɛy wec kä Warrap State, ci kumɛ SSPDF, ci kɛn cap ci kɛn ɛ lat kä ɣöö lar kɛn ɛn ɣöö ca mɛc ti 14 ca kɛ kɛp kä nɛy tin kɔn ti la ja̱a̱ŋkiɛn kä Tonj East County. Ɛnɔ ci kɔn jɔw mɔ ci kɔn ɛ liŋ. Nɛy ti tin kɔn ca mɔ jɔ kɛp kä kɛ wakä nɛy tin kɔn, tin la ɣɔk la ka jäl la ji̱ ɣɔk tin kɔn la ja̱a̱ŋ a jɛn duɔ̱ɔ̱pdan kɛn lat kɛ jɛ. Kɛn nɛy tin kɔn tin te kä Tonj East County ce̱tkɛ jɔwdan go̱o̱r kɔn ɛn ɣöö dee kɔn ɛ liŋ, jɛn ta̱a̱dan go̱o̱r kɛn ɣöö dee kɛn lat kɔn kɛ jɛ bä. Ɛn local authorities kä Warrap State ci kɛ lat ɛn ɣöö ci kɛn mec tɔ̱tɔ̱ ci kɛn kɛ jek, mec ti cop kɛ 14 ci kɛn kɛ woc tin nɛn tin kɔn a, tin a ja̱a̱ŋkiɛn, a thil ko̱r, a jɛn jɔwdan ci kɛn lat kɛ jɛ. Mec ti 14 kɛ jɔwdan ca lat. Ɛnɔnɔ. Kɛ min ci kɛ lat gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ kɛn ni nɛy tin kɔn yam ikiɛn kɛp go̱r kɛn ɣöö dee kɛ gaŋ. Dee kɛ gaŋ ce̱t ɛmɛ lat kɛnɛ, ɛnɔ, kɔn diaal di ɣä ŋäc kɔn mɛndan lɛr rɔɔdɛ. Nɛmɛ ciɛ thuɔ̱k thilɛ mi ti ca kɛp. Mëëdan ci kɔn liŋ ɛn ɣöö President Salva Kiir Mayardit cɛ lat ɣöö take state of emergency. Cɛ nɛy diaal, cɛ dee in diaal cɛ kɛ ja̱k rɛy kä Warrap State kɛn Mayom County. Right now ŋäc kɔn ɛn ɣöö ɛn Mayom kɛnɛ Warrap State ti kɛn kɛ border, ki Unity kɛnɛ Warrap ti kɛn kɛ border. Kɛ Mayom tëëkɛ Unity State, kä Warrap ti wi̱i̱ ti kɔ̱kiɛn ti kɛ thi̱n ɛn gua̱th ɛmɔ, kɛn wi̱i̱ tɔ̱tɔ̱ thiee kɛn kɛ Mayom. Right? Ɛ nyɔk ɛn ɣöö ba state of emergency ba jɛ lat ci rɔm mi ŋäc kɔn diaalɛ. Ja̱a̱ŋ cik nyieeny kä rut ji̱n cikɛ rut yɛ naŋ ni ti jɛn ti copɛ jɛn bäkɛl ɛ weth nhiam kiɛ ni ti kuɔr bɛnɛ kɛ ko̱r rɛydan ci tuɔɔk kɛ kɔr juɔ̱ŋ tin pay kiɛ kɔr path ɛ pay. Ci kɔn diaal min ci tuɔɔk ci kɔn ɛ ŋa̱c. Cu Kiir Mayardit cu lɔcdɛ kulɛ waŋ kɛ guic jɛn ɣöö bi ja̱a̱ŋkiɛn bikɛ thuk kɛ ko̱rdan tɛɛr kɛnɛ kam kiɛn kä rut in cu go̱r ɛn ɣöö bɛ mɛckiɛn bɛ kɛ kɛp. Ɛnɔnɔ. Kä ciɛ jɛn duɔ̱ɔ̱pdan lät jɛ jɛ. Nɛmɛ, cu go̱r ben ɣöö kɛ go̱r jɛn ɣöö bɛ mɛckiɛn bɛ kɛ kɛp la mɛcni ja̱a̱ŋ, mɛc ja̱a̱ŋ in kɔn te Warrap State. Cu go̱r ɛn ɣöö bɛ jɛ extend bä. Bɛ wänɛ kä nɛy tin kɔn ti la ji̱ Mayom County ti la ŋuɛ̈ni Nuääri. Gua̱thdan ti ji̱ tɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ, ti kɛ thi̱n, ala Nuäär la jiecɛn bo̱r kiɛ Nuäär White Army. Ɛn gua̱th ɛmɔ, cu kɛn ɣöö plan kɛ ɣöö ba mɛc ɛ tɔ̱ ba kɛ kɛp. Cu kɛn ni̱n da̱ŋ bärɔw kärɔ̱diɛn cu kɛn kɛ cu thop ɛn ɣöö mi wɛ te ci raan cɛ macdɛ cɛ jɛ ŋun kä nɛy ti kɔn ti la ji̱ wec. Ɛnɔnɔ kä nɛy ti kɔn la Nuäär, ɛ nɛy ti kɔn ti la ja̱a̱ŋ. Ce̱tkɛ mi plan i̱ ci kɛn la lät kɛn ɛ tɔ̱ kɛn diaal bakɛ kɛp ɛ kumɛ. Kä kɛ thuɔ̱k di min ŋäc kɔn ala thuɔ̱k nɛy ti kɔn ɛ kua target kɛ ŋa̱ni kɛ nɛy tin kɔn ti la Nuääri. Ɛnɔnɔ. Kä ɣöö ci kɛn lat ɛn ɣöö ca mi ti ki̱n da̱ŋ ŋuan ca kɛ kɛp thop kɛn ni ɣöö ba lɛr ɛn ba ji̱ liŋ nɛy diaal in kɔn tin te rɛy kä South Sudan ɛn ɣöö ji̱ Tonj East County ci kɛn nhɔk ɛn ɣöö ba mi kiɛn kɛp. Alo cikɛ surrender kä kumɛ kä bi kumɛ bɛ kɛ gaŋ. Nɛmɛ kɛɛliw tharɛ mɛn görkɛ go̱o̱n ɣöö Nuäär bi kulɛ puɔl bikɛ run guic ɛn ɣöö i̱ dɔ̱ŋ ɛ kɛn i̱ ti kɔn lo̱kɛ mal kä ci jɛn luɔtdɛ. Nɛmɛ ɛ duɔ̱ɔ̱p mi mɔ ba kɛ target kɛ jɛ mi go̱o̱n Nuäär ɛn ɣöö dee wi̱cdiɛn dee ti cuŋkä thilɛ mac mi dee kä bi gua̱n tɛɛr kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ kä ti na ko̱r cɛ dee mi tuɔɔk ɛnɔnɔ. Kɛ jɔw rany kɛ lat gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ kɛn nɛy diaal kua SSPDF kua jɛ support, kua disarmament kua jɛ support, kɛ ɣöö ɛn wäny mi ni kä kɛ kɛn ja̱a̱ŋ, ci kɛn bi lɛ nyieny kam ni kɛn kärɔ̱diɛn, ci kɛn jɔw mɔ ci kɛn lat, you know, according to mi ran ci kɛn gɔ̱r jɛn dan gɔ̱r bi nyuɔ̱th yɛ. Ca kulo nɛnɛ, kɛn kɛ gɔny mi jɔak kɔn ŋa̱c jɛn ɣöö nɛy ti gɔny kɛn Nuäär, ci kɛn lar ɣöö nɛnɛ, kɛ kɔr mi ci Mayom Youth ci kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö ca Tonj East County, i̱ ca mɛckiɛn ca kɛ kɛp. Wa gua̱th mɔ cu kɛn Nuääri, cu Nuääri cu kɛn ja̱a̱ŋ nyuɔ̱th ma̱a̱k. Dee jɛ ci kɔr ruac kɛ kɔr gua̱th in pay wun ɣöö ca nɛy di cop kɛ wäl ca kɛ näk. Nɛy cop wäl tɔ̱n mi ca näk ɣɔni, nakä kɛ kɛ nɛy ti kɔn ti la ŋa̱ni, ti la ja̱a̱ŋ. Ɛn wi̱ni mi kä Warrap. Ɛnɔnɔ. Gua̱a̱th ɛ danɛ ca ɣɔk ca kɔ pec thi̱n. I̱ kɛn i̱ ti kɔn naŋ kɔɔkiɛn, i̱ ca ɣɔk, i̱ ɣɔk rɔ ca ɣɔk ka̱n kɛn i̱ tok kɔ ca mɛckiɛn i̱ ki̱n da̱ŋ ŋuan ca kɛp ɛ kumɛ. Ni mi tharɛ kɛɛl wee kac. Cɛ kɛn Mayom County kɛ rɛy wi̱c kä Unity State. Ɛnɔ, ɛ kɛn ca ɣɔkiɛn naŋ kä ca na ca kɛ näk. Ɛ kɛn nɔmɔ bä, bel kɛn kumɛ kiɛn mi ya̱ di̱t kɔ ca mɛckiɛn ca kɛ kɛp, kä jɛn ɔ ca nɛɛkiɛn ca kɛ lɛ wä näk. Lo̱ mi nyuuth wä nɛmɛ tɛ dee kɔn a ji̱ kɛ ŋu tharɛ kɛɛliw ɛ kac. Mi ca mɛ ca ɣɔk kɛp pucɛ kɛn. Ku Nuäär kukɛ lɛ wee di rɛy wecin wi̱ni mi kä Tonj East. Kä tekɛ thi̱n kɛn i̱ kɔn a ka̱p kɛ mɛc. Walɛ kɛp kɛn mɛc kä bikɛ yɛ ba̱ny piny. Nɛmɛ ɛ kac kɛɛliw ciɛ thuɔ̱k. Target diɛn ɣöö ba Nuäär in kɔn tin te kä Mayom ba kɛ target, jɛn ta̱a̱dan lät kɛn ɛ jɛ. So ca jɔw mɔ ca jɛ kuɛn, nɛy ti kɔn ti la ja̱a̱ŋ ti te rɛy wecin wi̱ni mi. Ɛ nyɔk kä Gogrial East, wa kɛn lip kɛn dee mi kɛ ɣöö ba mɛckiɛn ba kɔ kɛp, Gogrial East County ka̱n mɛckiɛn ka̱n kɛ kɛp, commissioner in mi cɔal kɛ Marco Garang, kɛn ka̱n mɛckiɛn ka̱n kɛ kɛp, nɔmɔ mi ti thi̱n. Ɛ nyɔk nɛy ti kɔn ti la civil society wa kukɛn nhɔk ɛn ɣöö lo̱ŋ dee mɛc dee kɛ kɛp, ba nɛmɛ ŋäc kɔn ɛ gua̱a̱n ɣöö a duɔ̱ɔ̱m ba Nuääri ba kɛ moc kɛ riɛk kɛ jɛ. So kɔn ci puɔl kɛ jɛ nɛmɛ kiɛ kɔn ci nhɔk ɛn ɣöö bɛ tuɔɔk kɛ ɣöö gua̱a̱th mi thilɛ mal thi̱n, gua̱a̱th mi kan Doctor Riek Machar kan kɔn luny thi̱n. Ɛŋu mi dee mi Nuäär dee kɛp kɛ jɛ? Nɛmɛ a duɔ̱ɔ̱p mi ce̱tkɛ mëëdan ci tuɔɔk kɛ 2013 mi go̱r kɔn Nuäärɛ ɣöö bi kɔn a dhil guic kɛ kɔrɛ. Jɔw go̱r kɔn ban liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Ŋa̱thɛ jiɛn ɣöö nɛnɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ ca lat ja̱a̱ŋ gua̱a̱th ɛmɛ kiɛ SSPDF. Nɛy ti kɔn ɛ na̱k kɛ Nuääri bia ŋa̱c ɛn ɣöö, nɛy ti kɔn ɛ kua target kɛ Nuääri. Cikɛ ja̱a̱ŋ. Nɛmɛ ɛ systematic way kɛ ɣöö ba Nuäär ba kulɛ jak ɣöö bi kɛn mɛckiɛn bi kɛn kɛ ŋun run ba ɣöö näk lɔɔr abaŋ. So jɛn jɔwdan ɛ ŋäc kɔn ɛ kä ja̱a̱ŋ. Thilɛ ja̱a̱ŋ mi pär raan bia ŋa̱c ɛn ɛmɔ. Ɛn mi ca Doctor Riek Machar ca jɛ kɔn luny kä ci Doctor Riek Machar cɛ disarmament cɛ jɛ carry out ɛ la thuɔ̱k kiɛ ɛn Instead of ba disarmament ba jɛ lat kɛ nhiam go̱o̱r kɛ national force ɛn wä bɛ ti thi̱n. Ala ba duŋ diaal ba kɛ integrated into one army, ba yu cɔl ɛn wä kɛ unified force kiɛ nɛy ti kɔn ca ŋi̱i̱c kɛ bi kɛn wi̱c bi kɛn ɛ gaŋ. But ci ɣöö ba select ni ja̱ŋ kärɔ̱diɛn kɛn nɛy ti kɔn bi Nuäär bi kɛn mec kɛn wä ka̱n. Manɛ mɛn ɛ ko̱r. Ɛ nyɔk nɛy ti ca naŋ gua̱a̱th ɛmi kä Mayom cikɛ ja̱ŋ kärɔ̱diɛn ti tɛ̈t thi̱n, tɛ̈t la Agwelek force. Nɛ wut kɛ mi cɔal kɛ mɛ, Johnson Olony. So bia ŋa̱c ɛn ɣöö ti diaal lat kɛ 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 ɣöö ba Nuääri ba kɛ eliminate kiɛ ba kɛ woc rɛy wi̱c kä South Sudan. Jɔɔmɛ go̱o̱r jɛ ɛn ɣöö dee kɔn diaal liŋ. Ɛn bia tekɛ mal ban nyɔk jɛ kä lɛr dɔ̱diɛn. Bye bye.